Амар сайн, хүндэтэ нүхэд, таанадта би мүнөөдэр нэгэ задалга хэхэ һанаатайб. Юундэб гэхэдэ, үсэгэлдэр намда Хитадһаа иимэ утас ерэбэ. Тиигээд энэ утас шэнэ бэшэ. Харин 2022 ондо Realme гэжэ компани народын хэблэлгэтэй иимэ утаснуудые гаргаһан байна. Бүхы дэлхэй дээрэ оройдоол 5000 шэрхэг гаргагдаһан байна. Энэ утас мүнөө дэлгүүр соо олохонь хүндэ хаш гэжэ һанагдана. Тиигээд минии нэгэ дахагша энээниие оложо, Хитадһаа абажа, эльгээжэ асарба гээшэ. Тиигээд би энээндэ ехэ баяртай байнаб. Юундэб гэхэдэ, харыт, энэ ганса хайрсагынь ямар гоё гээшэб. Тиигээд энэ хайрсагынь урдань энэ дэбтэр шэнгеэр зохёолгоотой, нээгдэхэдээ иигээд хажуу талаһаань нээгдэдэг. Тиигээд эндэмнай иимэ таталга байна. Энэ таталгыень иигээд татахадамнай досоонь нөөхи утаснай. Тиигээд харин энэмнай баһал народын фан абаһан байгаа ёһотой. Тиигээд ородоо энэ сэгнэлэгшэ юухэдэнь үлдээһэн байгаа хаш гэжэ һанагдана. Харин энэ утасынь харыт, ямар гоё дизайнтай, улаан шара үнгэтэй, энэ Коноха гэжэ нэрэтэй уласай иимэ сүлдэ байна. Тиигээд сүлдэ тэмдэг. Тиигээд энэниинь ямар удхатайб, юун гэжэ нэрлэгдэдэг бэ гэхэдэ, сабшаһан соо нюугдаһан улас гэжэ нэрэтэй. Тиигээд носоохтойшье иимэ народын дизайнтай иимэ утас болоно, утас ажаллана. Хуу һайн. Иимэ бэлэгтэ би ехэ баяртай байнаб, баярлаа. Танай үхибүүднай Наруто хараха гээ һаань, дэмжээрэгты, юундэб гэхэдэ, ехэ һайн аниме, хайшан гэжэ нүхэсэхэ хэрэгтэйб, тиигээд хайшан гэжэ һорилго хэхэ хэрэгтэйб, һураха хэрэгтэйб, багшанар гэжэ хэн бэ, ямар харгы заяан, зорилго юумэ табиха хэрэгтэйб гэжэ байгаад, хуу тэрээн тухай хэлэгдэнэ. Тиигээд ехэл зүб аниме гэжэ намда һанагдана. Баярлаа.